Atum ke yo lake ingtang pik rung jat un jo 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 jo. Mo je. Chingkoi chingkoi thula. Kesol de rung de de ma. Atum ke yo lake ingtang pik rung jat un jo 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 jo. Mo je. Chingkoi chingkoi thula. Mo je mo je. Kesol de rung de de ma. Latum mai ni ke arso ta ya kong the ya. Kecheng pen kecheng pen. Teman ni solo labang lo non reel video banai abang ke. Na chip ke cholo lapu abang ke ang chepaklang le therak o to video lang therak o timi tan tun ta. Cholo cholo thang dulu. Amat ta de chengang ta. Chip ta tang la. Oi ta. Yo mai sa ladak tea garden along si dolo amat non reel video banai po. Ang pare hem dampo piala. Bojar ta mati ayo ni ding kachi kachi pun ni tho. Single खींचो, बाद में ले लो photo. Single. KTM bhai nung ke dam lo yo bhai. KTM bhai nung ke dam lo. Labang netum an niso lo. Kahu labang ta lo. Juice chot aning hong he pin bani nang he. Tang it ong lo he. Jun lir lo ma bima ta. Oh, nang konat lo dam tabra da. Lason, lason nangthan he ante. Pinso chetong am thalan tum niso abang e, ne abang e da surprise lo mane, boyfriend dei pu chinine ya chetong am le ya lo abang e. Bang e sa bang. Pu nini tumen si nangkejui. Yo. Non reel video ta banai. Myself nangjirpo lo. Hau lahai ta lo ya, tum bang ajat atum lo. Atum ta nangkejui lo. Abakan the tan yat he. Oi. Asa malam sini ho. Lam ling. Nano. Chinine del. Guys, finally पहुंच चुका है राजा गांव tea garden में। मैं बोला ना, मॉर्निंग में यहाँ, lasi dak nangleng-etlo, Raja Gaon Tea Garden along, non pen batai thompo sitame halaso ne vlogs video banai nene, lasi non pini abang vlogs video banailo. Lapen kevang ke mama lo pulote, netum an ni sister atum pen, bang hini, bang thom lo ne pen pen. Anpar, gari, ne gari pensi vanglo. La Honda Hornet 160R lake ya. Lasi dak sa vlogs a video nangpaklangpo, lake dress kevanlo, dress lo lahai ke. Paklangpo dei, nanglang bom kadokave ta. Guys, jirpo jirpi nanglang bom a view met tanlo, mane angklum lang met tan, tanlo, non lirseng lirseng sai dei ya. Lasi dei nangpaklangpo, nanglang bom. So guys, lahenlo, Raja Gaon, Raja Gaon na, ye? Raja Gaon Tea Garden lo guys, lasi nangtum ta couple atum, boyfriend, girlfriend atum nangjuinon, dak jui mepiklo, dak selfie aphan, lapen videography aphan ta mepiklo, lapen netum ta nangjui, netum ke netum pensi nangjui he. Anke lapu bhai atum, ओ भाई, एक बार हाय बोलो तो यार। सब, हाँ, latum ta nangjuilo। आप लोग भी घूमने के लिए आया ना? हाँ, ये सब भी घूमने के लिए आया बोला। तो lasi dak lo lahai lo। Yo, netum gari lo। Kena सबसे थोड़ा व्यू दिखाता हूँ यहाँ का लोकेशन। Paklangpo dei. Yo, lahai ya. Mane enjoy lo he, dak enjoy me-olo. Yo. Lalo abakan thepik dak ke. Oh, lasi guys, pini a video abang la-an chotlo, dak tea garden a vlogs mate location a video la-an chotlo. Lasi nanglitum video abang langmesen pulote like pinoi, comment pinoi, lapen channel subscribe nanglitum si neli channel along nangkehumri chenglang kimi lang pulote subscribe, lason thakthak mesen mesen kaprek kaprek a content a vlogs ne lang longverji aphan subscribe noi, kanghon pen share noi la video. Lasi an chotlo pini a video abang, guys, dome thakme kadokave ta, lasi next video along le chetong nang. See you next video, guys. Lasi tata, bye bye. Mo ne dindet pon bahade kechok kene. Muti kiri na de. Ruve, ruve, ruve. Guys, Raja Gaon Tea Garden pen non hem chedam voilo, vlog video ta banai tang voilo, pu ni side lo de lake. Ni side lo, hem chedam voilo yo. Hala background lang lang me yo, hala. Good evening, guys. Non hem damloklo. सुबह से सुबह से मत मारे, समंदर पार के।